Рекьери чун элкъвез-элкъвез дагъларихъ тухузва. Абур гагь кӀамарихъ физ, гагь кьакьанрихъ хкаж жез, гагьни дагъдин синерал аруш жезва. Чархарайни хкатай кьваларай, къацу яйлахрай кьакьанрихъ физва рекьер. ТӀебиатди инриз иервилер сахавилелди хъчирнава. Дагъларин гьар кукӀуш, кьуталрин гьар хъиткьер, кьваларин гьар са кьер, гуьнейрин гьар са хуш тӀебиатдин са эсер я. Чарчаринни вацӀарин гугрумар, дагъдин цуькверин атир, яйлахрин махпур гьиссери кужумда ви. И чкайрин иервилер адетдинбур туш. ТӀебиатди виринра ваз бицӀек хьтин вилерин михьивал, адан хъвердин зерифвал бахшда. Сад-садалай иер хуьрер кьулухъ туна, СтӀургалайнихъ физва чун. Кьакьан рагарал хкажнавай и кӀвалерин иер дакӀан аку. И чархарал кӀвалер эцигна, гьана уьмуьр гьалзавай инсанрин гьунар са куьнивни гекъигиз жеч. Агъандиз килигайла, 1000 метрдин деринвиле авай дерейри, хкатай рагари, харт-харт хьанвай хъиткьерри, гагь-гагь гъвел-гъвел жез рекьел авахьзавай кьвалари кӀвачерик зурзун кутада. Герен-герен машиндай эвичӀна, рехъ къванерикай михьун герек къвезва. А яргъай аквазвайди СтӀурар я. Чи рехъ лагьайтӀа, СтӀуралайни анихъ, КцӀар райондин дегь хуьрерикай тир Кьуьхуьруьз я. Яргъалай вил вегьейла, дагъдин кукӀвал алай лекьрен муггаз ухшар я Кьуьхуьр. Им лугьуз тежедай хьтин иервилеринни чандик кичӀ кутадай гьайбатлувилерин макан я. КукӀушрилай элкъвезвай лекьерин сирнавди гагь чав агатиз, гагь чавай къакъатзавай лацу цифери гьейранарзава чун. Кьвал атӀана кьве пай хьанвай хьтин кьакьан рагал, дагъдин хкатай хурал кутунва и хуьр. Ирид стхадин пир, кьуьхуьрвийрин виш йисарин чирхчир, начагъвилер сагъардай Лукьман рикӀ аладардай дуст я. Духтур авачир и хуьре чара атӀайла, куьмекдай кас тахьайла, маса гьиниз фида кьван? И пӀирен тарари шумудни са инсандин талариз чара ийизва. Хуьруьз гьахьун кумазни, кьуд патахъай сефилдиз килигзавай чкӀай кӀвалери рикӀ тӀарна зи. Абурун уьцӀенвай цлари, ацахьнавай паруйри, гум акъатзавачир гурмагъри, туьхвенвай къулари, вергерини суьркӀери кьунвай гъенери ифирна зун. Экв амачир дакӀарри рикӀин гъал атӀана зи. Эгь, ина зав чӀал ахъайна къулар рахана. Чимдай кӀвал агуддай хизан амачир лезги къулар. ЧкӀанвай цларикай хкатнавай и къулар гараривайни хараривай чукӀуриз хьанвач. На лугьуди, накь эцигнавайбур я абур. Зав чим гума, зун туькьуьрмир, захъ такьат кума, зун чукӀурмир, лугьуз цӀугъзавай къулари. Кьуьхуьр КцӀарин дегь хуьрерикай я. Вичихъ гзаф агьалияр авайвиляй са хуьр бес тахьана, инсанри кьвед лагьай хуьруьн бине кутур. Гьавиляй кьве хуьр Кьуьхуьр хьиз сейли хьайи лезги макан я ам. Са береда адахъ авадан чилер, генг яйлахар авай. Хуьруьн суьруьйрини нехиррин и кьил-а кьил авачир. Са береда 100-далай гзаф кӀвал авай и хуьре. Алатай асирдин 80 лагьай йисарилай ина инсанар куьч жез гатӀумна. И кар гуьгъуьнлай адетдиз элкъвена. Чилер, кӀвалер туна яргъариз акъатун вердиш кьуна инсанри. Абур куьч хьунин кьилин себеб рехъ тахьун хьана. Кьуьхуьрвийрин гзаф хизанри КцӀар райондин Кьуьхуьруба хуьре бине кутунва. КцӀар, Сумгаит, Баку хьтин шегьерриз акъатнавайбурни ава. Са кьве кас гагь-гагь рекьер алатна хуьруьз хкведа. Амайбуру лагьайтӀа, хуьр рикӀелай алуднава. Гила кьуд пад иеси амачир салар, зан цазмачир генг чилер я. Кьве хуьр акваз-акваз хуьрерин жергедай хкатзава. Кьве хуьруьн тарихар адан кьуд пада кутунвай, гектарралди чилер кьунвай сурарай хъсандиз чириз жеда. Абуру хазарри, монголри, фарсари, урусри чи чилерал вегьиникай шагьидвалзава. Хуьруьнбуру са береда кьве хуьрал вегьей чапхунчийриз тураривни гапурри дуван кьур, женгинлай кьулухъ майдандал амукьай душманрин мейитар вини сурара кучукай чпин кьегьалрикай зурба кьисаяр рахада. Хуьруьн тарихри Кавказдин Албаниядин девиррихъ ялзавайдакай адан мискӀиндин цларик квай къванери шагьидвалзава. Вичихъ 200 йисалай виниз тарихар авай и мискӀин хуьруьн виридалайни кьакьан, пак чкадал хкаждайла, устӀарри адан цларик винел ракъинин лишанар алай, нехишрив атӀанвай куьгьне къванер кутун рикӀелай ракъурначир. МискӀиндин цлар элкъвез-элкъвез рагарин кӀусарикайни дагъдин къванерикай эцигнава. 200 касдивай регьятдиз капӀ ийиз жедай и мискӀиндин кьуд пипӀе авай кьакьан, зурба куьчуьра ктабар хуьдай лугьуда. Ахпа динвиляй вегьей вахтар алукьна ва и пак чкани виляй вегьена. Дагъдин кукӀвал ялгъуздиз амай кьуьзуь лекьрен ухшарар атана заз хуьруькай. Балаяр яргъариз акъатна, дерт лугьудай касни амачир лекьрен. Ингье вуч хъсан я хьи, ина санизни куьч тахьана, ватан хуьзвай са шумуд хизандихъ галаз мукьувай таниш жедай мумкинвал хьана заз. Абурун дехмейри, и къени инсанрин кесиб гьалари къалабулух кутуна захъ. 21 лагьай асирда ихьтин гьалара кьил хуьзвай, аямдилай гуьгъуьна амай, чпин махсус дуьньяда яшамиш жезвай и инсанри зи цифед кьунвай фикирриз нур хъичирна. Вуч хъсан я хьи, и хуьруьн пер-хас тазвачир. Ам чукӀуникай, чилин винелай адан гел квахьуникай хуьзвай са шумуд хизан ама ина, лагьана фикирна за. Хайи чилер хуьзвай, ватандин тасиб чӀугвазвай и инсанрикай лезги махара авай кьегьалрин ухшарар атана заз. Абурукай сад Къарабег Селимов я. Бакудин гьукуматдин университет акьалтӀарайдалай кьулухъ са шумуд йисуз юриствиле кӀвалахай, ингье са бязи гьахъсузвилер эхиз тахьана, хайи хуьре лежбервилив кьил хуьзвай, 30 йисуз мектебда яшамишзавай Къарабег савадлу, шаирдин рикӀ авай, тӀебиатдал ашукь кас я. И мектеб адан чӀехи бубадилай аманат я. Дагъустандинни Къубадин медресайра чирвилер къачур Къарабег Селимов Азербайжанда Ленинан ордендиз лайихлу хьайи сад лагьай муаллим тир. СтӀурани Кьуьхуьра муаллимвал авур ам 1947 лагьай йисуз Азербайжан Республикадин лайихлу муаллим гьуьрметдин тӀварцӀиз лайихлу хьанай. Кьуьхуьриз хтайла, ада вичин харжидалди хайи хуьре мектебдин дарамат эцигиз тунай ва ина рушарни гадаяр санал кӀелунив агуднай. Салам алейкум. ГьикӀ я ци кефер, гьалар хъсан яни? Пис туш, чухсагъул. Я ци и хуьруьнви я? Ина чӀехи хьанвайди я, са кьадар чӀал пата хьанвайди я, амма хтана ина. ЦӀудаз чка авач, сугъад мани. Тахъ физ кӀан хьана, аш Урусатдиз чуьне. Хизан авачни квез? Хизан са геренда хьана. Кьил хуьн четин яни ина? Шаксуз четин я. Чун цвел кьил хуьзва? Зейне, картошказар, и маса гунар авани, тӀимил жезва, сад-кьве мални ава. Мад за вуч лугьун, за тум затӀ кьазва казарда, мисал чун маса. Лукьман Тамазанов гзаф йисара Урусатдин чара-чара шегьеррилай цӀар яна, 10 йис вилик вичин хизанни галаз бубадин ватандиз хтана. Гуьлнарадихъ галаз санал бахтлу хизан туькӀуьрай абурухъ пуд велед ава: Энтигъа, Эсмира ва Наил. Зун диде цӀини хьанвайди я. Гьа. 10 йис куьтягьна фейиди я патарихъ, ахпа хтайди мад гила. Бес гьикӀ хьана иниз атана цуьн? Вири хуьрерикай гагьатзавай чӀавуз. Жуван хуьруьз тир хтайди. Ватан я лугьуз яни? Ина амайбур, ина амайбур, имкан авачирбур я. Имкан авайбур чпиз ван кӀанвайди я, йигънавайди я, Бакуда авайди я, Москвада авайди я, Хурбада авайди я, гьина вирина авайди я. Имкан гьа заз ина зун саниз фидач, ина имкансуз я ман заз къенин къуртун. Мектеб аял хъувунач. Мал хуьн патахъай жи векьер гьавурни авайди я. Машинди рехъ авай туш. Къизилбат балкӀандаллаз. Ибур и рехъ пияда физ хквезма яни мектебдиз? Куьнихъ физвайди я. ТӀуьн, югъ, жив. Шегитесибина ина куьнихъ ча. Куьне вуч курзава? Чна кпар. КӀарас авачни? Бес ина къай затӀ хьайила, жив затӀ хьайила, эхзан кӀвале? Ва, мекьил рекьизва. ТӀимил инсан авай чкада уьмуьр гьалин четин яни? Инсанар авай чка хъсан я. Салам алейк. Алейк салам. Хош гелди вун. Сагърай. ГьикӀ я вун? Сагърай, зун ваз. КӀвализ къведай рухсат гузва? Ша. Вилиз вуч хьана лагьана заз? Гьа? Куьнуьди чӀичӀ гана. Самира, вуч кардив машгъул я куьн? Чаз гьи хеб, мал, ихьтинбур. Шумуд аял ава ваз? Пуд аял. Гадани кьве руш. Гьа. Вун шумуд йис я и хуьре свас яз? Зун 15 йис. Гьа, иниз амачир, агъаниз гъанвай. Кьуьхуьрбадиз. Бес иниз шумуд йис я куьн куьч хьана? Эхир гьанла, гьа кьве варз, са варз хьана, гьана ахпани хтанди ман. Жавидаз инаг пара кӀанзава жеди ман. Ина хьана хьи вуч гьамишда. Шекерхан стха, куьн Жавидан стха я ман, яни? А, стха я. Мугьманвилиз атанва? ГьакӀ куьмекар гузмириз. Инаг куь бубад кӀвал я? Инаг бубад кӀвал я. Куьн шумуд стха я? Ругуд. Бес а стхаяр гьинава? Абур Кьуьхуьрбада. Гьабур вири хкведани иниз? Хквезва. Гьамиша ина кӀанда. Дерниз, вун чӀехи хьайила и хуьре амукьдин тахьайтӀа фидин яргъариз? Ва агъана кӀвалар эцигнавайди чна. Гьа? Куьч жервал лагьай гаф я ам? Куьч лагьайди жедайди ман дуьз хьайила. Хквез хъфидайвал ийида. Физ кӀанзава? Лагьай физ кӀанзава гила, бес мектебда амукьзавач индаз. Вучиз, СтӀур физвачни? Физва, муьжуьда амукьзавач. СтӀура аялар амукьзавач. Синифда авай пуд аял я. СтӀура кьве ади, ина сад. Азиманни Зелфирадин чилиз гамар экӀянавай гъвечӀи, регьят, серин кӀвале са герен ял ягъун кьетӀна чна. Зелфира, куьн шумуд йис я санал яшамиш жез? 22 йис. Игьтибарлай гъейри мад аял авани? Руш ава ман, эвленмиш хьанва. Четин я кьил хуьн хуьре? Гьикьван четин ятӀа, чаз инаг ширин я. Зегьмет къачуна са кап фу тӀуьна кӀанзава чаз. Шумуд йис я мектеб куьтягьна игьтибарна? Пуд йис. Хуьре вуж ава квез? КӀвал авани? Гьа, эцигна куьне. Гьа, куьнни куьчиз гьазур хьана. Куьч хьанвач чун, сарахъни хъфенвач чун, гьамиша ина яшамиш хьана кьван чӀавал. Физ кӀан ийизвани ваз? Вучиз? Четин я ман, четин. Таяр-тушар ава. Къаяханум Зербалиева халисан халкьдин шаир тирди тийижирди авач. Са ял це, ништа шумудни са баядар хуралай кӀелнатӀа ада чаз. Арада вичин шииррални илигна бадеди. Адан иер цӀарарай Кьуьхуьрал гьейранвал кӀвахьзавай. Кьуьхуьра хуьр алун кикел, ирис стха къаншарда аваз. Кьуьхуьра хуьр пурар йикъа женнет бализ ухшар аваз. Хуьруьн кьиле сурар, албанри тарих аваз. Берекатлу Кьуьхуьра хуьр гьар са чуьниз лайих аваз. Малар хипери яйлахра аваз, лацу некер чанахра аваз, къайи ятар булахра аваз, берекатлу Кьуьхуьра хуьр. Ина михьи ятар ава, хестевилер кутугзавач. Ина диде ватан я, ина жи дагъдин кӀвал я, чун хеб мал гваз хквезвай инсан. Ленинни амазма кицӀиз. Булахдай яд гъун инин дишегьлийрин адет я. Йикъа кьуд-вадра 2 километрдин рекьяй къуьнел залан квар алаз физ-хквен регьят кар туш. Ингье, энтигъа булахдал рекье гьатайла, на лугьуди, чилерин цавари чпи этибараз хабар гуда. Яргъалай хьайитӀани, вичин адахли вилерив хуьн тавуна гьикӀ эхда? Мехъералди лагьайтӀа, гьеле са шумуд варцар ама. И хуьре рикӀ ахъайдай крарикай сад лезги чӀалалди дамахун я. Ина вирибурун, чӀехиданни гъвечӀиданни тини, халкьдин руьгь девишилнава. Абурун мецерай ван хьайи зарб лугьунри дад гана заз. Абли бали, дуьгме бали, эрцӀи къатар, чакъма къатар, чуьнуьх гуьмир, гавар гамир, буц. Бакум чидра бакум, ара бара беш. Якъим къейна къигъмина булешим, кьулан цӀусекъда, кича апас хъекъида. Акал ката кулан матур, сад кузада леф рекъда, кьуьригана чӀан кьан къадакь ракь. Хуьр низ виридалай пара кӀанда? Чаз пудазни кӀанзда. Я, вуч ава хуьре кӀан жедай? Тарар. Тарар авач хьи чи хуьре? Ни хьи авач, ни пирин тарар. Пирин тарар, ахпа дагълар ава, гьа? Дагълар ава. Булахар авани? Сада тӀукӀурук, садни инигаш, ни булахри хурар. Ахпа вуч ава? Ахпа тӀукӀурук. Агьа. Ахпа тӀинжикам. КьенцӀи, куркам, карз. СтӀурай чахъ галаз санал кьве хуьруьз вичин яр-дустарал кьил чӀугваз атай шофер Алиди лезги халкьдин манийрал илигайла, чаз гайи лезет са куьнивни гекъигиз тежерди тир. Гьиф атана, дере цана, лагь, бала, севдигим я, яд гайила цӀу келем. Яр хтана, хуьре цана, лагь, бала, севдигим, ви пелез къей, чан севдигим. Хуьряй рекье гьатдайла, кьуьхуьрвийрихъ вижеваз вердиш хьанвайди пайихзава за. Са шумуд йикъан къене зун жемятдихъ галаз акьван какахьна хьи, на лугьуди, ина авайбур вири зи мукьва-кьилияр я. И инсанри гьар сада зи рикӀе квахь тир гел туна. Им акӀ лагьай чӀал я хьи, зун и хуьруьз мадни хкведа. Вучиз лагьайтӀа им тай авачир макан я, лекьерин макан.